Is bralan bali anseo an ura, agus ag paintáil orthú cumáin. Haia linge is me se Áine Donnelly agus is as cethar gura mé. Inniu tá méid dul hon cúig chúis a thuairstíh. Céan fach gur chóir go méid an cethar staril, ceolmhar, galant de seo mar phríomhchathair na Éirinn. Rud a cúig na blálaí. Is í dura an taon cethar mhuirthe in Éirinn. Tógadh na blálaí seo sa 7 haois déag. Is bralan blálaí anseo an ura, agus ag paintáil orthú cumáin. Rud a cethar tobacco onions. Tá clú agus cail ar gura as a bí iontach, agus ní fada aon riamh an balaí tobacco onions. Le neart grúlachtaí bogad iontathe, agus cod darnáragan aistethe cumáin. Ní bheith acras or go jaw an seo in ura. Rud a trí, teanga dura. Deirhín gúil get the bug dar deanga in ura clisteal go bhana féin. Smaith lum an bheith ag bacail and stuff. Ag obair le flyer. Tá focail éirithe an a úsáid an mud ahan lá an seo nach glistear atribéal sa tír seo. Smaith coile é haana. An gaithí mé rudidir béala ra faoi rud a dó. Is as dura na cailíní is granmhara ar an telefís. Ach tá neart daoine eile as dura cailíil ar fud an dóin as obair iontach i ngach arníal. Cumáid le sin, tá an blas is gnéasacha in Éirinn a gin chúis an seo an ura. So, is pobl aonanta muid really. Agus an rud is fearlam faoin chathair seo. Chathair atá lean de cheol, lean de star agus brod. Patterns! Is é patterns in ait is far in ura, don crack, don cardias, agus don Guinness. A tá druidte faoi láthair. Sláinte Covid. Bí Éirinn, sa phríomhchathair nua na Éirinn. Sláinte!